Yeah. Regular. On a good start, it looks like we can have a really close race. Marco Bertolotti from Finland as is ranked 22 in the under 23 European rank. And we have Philip Ingebrigtsen ranked 23. Thomas Solberg ranked 26. So it will be a really close race. And as I said before, the championship record is 3:49.39. So maybe that's about to be beaten today. The stadium record is held by Spartans own or Robert Kiplik and Andersen with 3:36. Það er betra á mótin sem á mótin hefur meðrið Kannski það bara upp á atrunum að gera We have Andy Nord and Erik Gude Pedersen from Norway in the lead of the 1500 meters. Hold me! Það það alveg skýr núna. Hún segir mig hvað hér eru gegnum minn 800 metra Hvað segir maður tíman? Hvað bara töflunni? Hvað töflu? Bak við kastgreinu? Já Nei, bak við þannig neti? Bak við 11, 12, 13, 14 600 meters remaining here when the pace goes up. Núna fer eitthvað að gera sko. Bertolotti in second place.